Yn hoff ddarn o Beibl ydy Fflipiaid 4:13. Hoff yr Apostol Paul yn y carchar, a mae'n dweud hyn, mae gen i gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn nerthu, at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn nerthu. Roedd o'n hollol benderfynol bod Duw yn ei nerthu fo'n pob sefyllfa. Dyna sy'n cadw i, dwi'n gwybod mae gen i gryfder at bob gofyn, beth bynnag ydy'n anhawster, beth bynnag ydy diffyg yno fi, mae'r Iesu yn ynghynnal i, fel bod wedi cynnal y saith yr hyd yr oesoedd. A dyna ydy'n hoff adnod o'r Beibl. Beth bynnag yw'r amgylchiadau, mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn fy nerth i. A mae rhywun yn teimlo nerth, pe mae rhywun yn wan, pe mae rhywun yn ansicr, pe mae rhywun eisiau help. A gwybod i'n neud ydy cofio ger yr Apostol Paul am amgylchiadau to cronus, ac eto mae'n gallu llawenhau bob amser oherwydd bod yn gwybod bod yr arglwydd yn gynhaliaeth iddo fo. Mae, neu fi fydd, neu roeddi, ond bod y pob peth yn y presennol. Mae gen i gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn fy nerthu i. A dyna di, da ni'n trio neud pethau nerth i'n hunan. Ond efo nerth Iesu Grist, da ni'n iawn. Bod ni'n trystio fo i roed y nerth a'r gallu a'r cryfder i ni am dopi ym mhob sefyllfa, beth bynnag ydy'n amgylchiadau. Felly, yn hoff ddarn o Beibl ydy, mae gen i gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sy'n nerthu i. Fflipiaid 4:13.